Tuni hun pha hong pia i Topa'n minthanna sang pen tang masa ta hen. Hong kikhawm mimal khempeuh zong Topa in ah i lunggulhna khempeuh a kicingsa in ah inn lam hong zuansak ta hen. Lawm aw, tuni nang tawh biakinn sung ka tun khop hak hampha kisang ci-in a kiho ding aw guai. Hi mah hi, tutkhop theihna mun tampi om hi lo maw? Ena nuamta kei leh mate khan neu sung khat khawngah pi kua pat le sung mah mi 30 bang i tut teltal ciangah pen nuam het lo ahi ve. Mi kinai mahmah, khua ul mahmah, pangka om lo hi lai. Ina Topa inn sungah nuamtaka vot hiuhiau sungah Pasian maipha i zon theih pen hampha mahmah hi a ngei guai. Amen. Halleluiah. Topan a gelsa thupha namcinte mimal kim pawlpi tungah hong kicingsak ta hen. Tuni nuam mahmah ing, a diakinah church pastor in ama hun hong khin ngiat ahih maninah lungdam mahmah hing. Tua banah sia siamahte, pawlpi upa makai vaihawm khempeuhte tungah lungdamna thu hong pulak masa ing. Tutung den a i zak om mah banginah i sanggamte i lunggulhna gamlamate vai tawh hong paisukinah hih khawng vaksuk vaktoh dan kisiam lo ahih manin a diakdiakinah sungtum pusuahna naute maw, lianliante innkuan, dalpite, siamah beuhnote a sun a zana hong buaipih uh ahih maninah mihing a buaipih hileh sum mahmah ding uh hi. Topan amaute adinah a gelsa khempeuh cingtakin hong dipsak ta hen. Tenin Lai Siangtho i zak om mah banginah Pasian sungah limtaka i kip ding thupi hi. Lau kei un. Bang hiam cihleh tuni ei tawh hong omkhawm Pasian ahi hi. Ka neu lai sang ka kah lai-in ah Tonzang sang kah leng i ciah ciang a tamzaw kapsa in kici hi. Lamkal ah na kipangin ah i tawngsi nuam tawh, i pangbeng nuam tawh, saili tawh hong kap nuam tawh, in ah sang kah ding kilau mahmah mai hi. Ciah ding ciang lawm le gual teng kizawn in li le nga bang kiton lilia in ah kitang ciah ngam lo hi. Tang ciah leng kithuak pah lian mah hi mai. Ahi zong nailung khawng kikholh, nailung bute khiat thei ung ten ka pa tawh Tonzang a nailung bu khian ka pai uh teh lungmuang mahmah hi. Ka pa tawh ton ka men lam kianga nidang khawng ka tawngsi teng va pai phei bil khawng hek ziau in ah a lu khawng va kiu phei ziau hi. Bangmah hong cih ngam het lo ei ve. Bang hiam cihleh kei ka pa tawh ton ka hih manin bangmah hong cih ngam lo hi. Leitungah dawimangpa tawlnga lo-in na sem kinken ahih manin ah eite langkhatah aman vai tampi hawm den hi. Ahi zongin Pasian tawh ei tangtakin kalsuan ding hang a. Amen. Halleluiah. Tuni Pasian in Egypt mite muh nawn lohna thupha mimal kim tungah hong tungsak ding hi. Khatvei khutbetna tawh muak dih ni guai. Kum 430 sung tawntung khuisasa a zingsang lupna pan tho, khuisasa vaikuan, khuisasa inn ciah, a sep khempeuh amau a ding khat zong a om lo Israel mite. Khitui tak keuhkeuh, kap ngeungeu, a tu a tate ding kikhualna khat zong om lo. Sila, sala om ni lo. Nisima nasem den, khawl hun cih peuhmah om lo mite adingin Pasian hotkhiatna ni hong tun tak ciang Moses in paikhiatpih takpi in ah a khawi a vulh khempeuh, a neihsa naupang khempeuh zong paikhiatpih ngitngetin Egypt kulhpi khengta, gamgi khengin Santuipi kantanin a paito ciang Moses in ah mite et takteh a maitang pen dangin ah lau-in patauhna tawh kidimin hong kiman kikin bang hun ciang sila i suak kik ding hiam? Hih gimna lianpi sung bang hun ciang i lut kik kha ding hiam ci-a launa linna tawh a kidim mite tungah Mosi kam ahi hi. Lau kei un, kihta nawn kei un. Kiptakin om un. Tuni-a Topa hotkhiatna pen tuni bek hi lo-in a tawntung a ding hi ci hi. Amen. Note sala hong khawi, sila hong khawi, hong bawlsia, na hong semsak, hong sat, hong vua, gim le tawlna, khua-ul luanna tawh na khantawn uh a hong bawlsia mite pen na mu nawn kei ding uh hi ci mawk ahi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. I nuntakna sungah tua kamciam tuni Pasian kammal hi nungta hi. Na innkuan bang kua suan na masuan, nang adingin Egypt mite bang hiam om kha ding hi. Tua Egypt mite pen tuni na muh tawp nading hi ta hi. Khut beng ni ei guai. Amen. Halleluiah. Hong bawlsia den, zan ni ta le sun ta le thawh tungtung a hong bawlsia, lup dong hong bawlsia, zan kimkim a hong bawlsia, natna satna zong hi kha ding hi, leiba thangba zong hi kha thei ding a, haksatna lianpipite hi kha thei ding hi. Lau kei un. Topa sungah tuni kiptakin om ding hi hang. Tua Egypt mi a kici tunin Israel mite adingin Egypt hi a, tunin nang adingin Egypt zong hi lian lo thei kha ding. Natna zong hi kha ding, leiba zong hi kha ding, guallelhna daupai theih lohna zong hi kha thei ding a, tuate khempeuh pen na kikhen siangtho nadingin ah Pasian in kam hong ciam ahi hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah i upna sungah kiptakin om ding hi hang. Ei Zomite phadiak upna thu a bel, Pasian hehpihna tawh kikhel baih lel hang. Lungdam huai hi. A zong tawp kik baih zel ih manin a hoih lo zel ahi. Na ken ci thei ing guai aw. I pu i paten dawi le kau na kihta mahmah na thoih uh a, limtakin ah amaute na tua thute zong zuih zawh nang, tan zawh nang, zeh bang na na tang kei uh ei ve. Pahtak huai hi, Pasian thei lo uh ahih manin ah. Pasian a thei eite na i upna sung kiptakin i om kul hi. Amen. Nu le pate, u le nau, sanggam kuamah tek ken ci thei zel ing. Zomite aw, dawi i kihtak zahin Pasian kihta lehang, hih ciang bek a om nawn lo ding hi hang. Dawi i up zahin Pasian um leng, hih ciang bek a om nawn lo ding hi hang. Dawi thu i man zahin Pasian thu mang hi leng, hih ciang bek a om nawn lo ding hi hang. Tunin eite hong gumkhia hong tankhia Pasian hi ta ahih manin ah, tua Pasian kihta ni, tua Pasian thu mang ni, tua Pasian gen zui ni, i nuntakna kilamdang pelmawh ding hi. Khut beng ni ei guai. Halleluiah. Pasian itna sungah kiptakin om ding hi hang. Pasian pen eite hong it lua mahmah pa ahi hi. Tua ahih manin ah i Pasian a mai zong den ding, i Pasian kiang pai den ding hi hang. I nute in i neu lai-in hong it lua mahmah, bangzah tan hong it hiam cih leh, i nitnate, i etlawm lohnate, i hoih lohnate amau hong puaksak ahi ve. Ina a kilawm kei leh hong maisak unla, Khamtung gam a nupi pawlkhat bang ina, a tate khua vot si ina, puan zong lum khol lo ai tam, gep thilthel, bukkhuh vei, a nappi bang kai diat den sin, bawi hong pai sin ci ina, lai siau in a nak tawpsak sin ahi. Tuhun ciang bel tua dan om lai diam thei khang. Tawp khia ziau in a pa mah sia ziau hi. Kih lo ding hiam? Kih mahmah ding hi. Tua a kihna sang a ta a itna lianzaw hi. Pasian i mawhna mudah mahmah napi ama kiang i zuat nak leh a kih mahmah mawhna pen aman tawp in ah ei pen siangthona hong guan Pasian ahi hi. Khatvei khutbetna tawh pahtawi ni ei guai. Tua Topan minthanna sang pen tang ta hen. Mawhna bangzah neite leng, khialhna bangzah neite leng, hong pai nawn kei vo, nong sang zo nawn kei ning, ci lo in ah, hong pai un, tate hong pai un. Bang ciang mawhna nei khin a, bang ciang tung khin un, thu kikum dih ni. Si bangin na mawhna uh san hiam? Puan san bangin san, kadipa bangin san hiam? Hong pai un, kikum khawm ding hi hang, ci-a hong sampa Pasian ahi hi. Tua Pasian kiang pai tawntung ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian biakinn hong pia, i mawk a men, biakinn khawng pelh lo ding, biakinn paipai lel ding hi ve. Tua hi leh Pasian in i kilawm lohnate hong laksak ding, hong tawpkhiatsak ding, a etlawm mahmah hong bawl ding hi. Phikna 23 a neu 5-na, note hong it lua mahmah ka hih manin, note tungah hong tung hamsiatna khempeuh thupha in kong heisak hi ci zen ve aw. Amen. Hamsiatna polo khat beek om lo hi hang. Ahi zong Topan tua khempeuh hong laksakin, aman khut tawmin, aman pua in ah, ei pen hong siangthosak a, ama etlawmna ah eite hong kha Pasian ahi hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua i biakinn i pai cih pen maw guai, Pasian mai a zong hi maw ka men, guak suak ngei lo hi. Guahlak dailak a nong pai uh, sum bei pai bei nong pai uh pen manpha mahmah hi. Topan biakinn pan na ciahpih ding uh gel den kei hi. Amen. Pongman takin biakinn paipai lecin zato pai lo ding hi teh. Amen. Halleluiah. Jesu thu Pasian kammal Lai Siangtho lunglut takin en inla sim ngiungeu lecin mite in na thu lunglut ding hi. Jesu thu na lunglut mel kei, nang zong kuamah nong lunglut lo ding ahi. Inn simin Lai Siangtho bang nei tengtang in ah i sim kei leh dahhuai mahmah hi. Tua innkuan kuamah in lunglut lo ding hi. Aw, Pasian kammal hi zen a, Jesu hong gen thu hi mawk a, ka Topa hong gen thu hi mawk a cin lunglut mahmah, lunggulh mahmah in thu ngen in sim lecin maw guai aw, na nuntakna mi in hong lunglut ding ahi. Manpha mahmah hi. A diakdiakin khangnote, thu dangdang, la dangdang, a muh nop huai zaw ding, zak nop huai zaw ding, a lunglut huai zaw ding tampi om inteh. Tuate na lunglut leh tuate amah nong lunglut lel ding a, Pasian thu na lunggulh leh Pasian nang lunggulh hong lunglut ding hi bek ahi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in eite a ding koihkholh nei den mawk ahih manin Korin masa lian 2 neu 9-na ah tua pen i va pai, i va lak det kei ding hi mawk ahih tak ciangin ah, nipi hi ta kei leh pawlpi thunget khawng maw guai, pai in ah Pasian mai zongzong lel lecin Pasian in mi hong mai biaksak ngei lo ding. Pasian mai na zon nop kei leh mi mai bia khawng paipaisak lel ding ahi. Mi mai zon khawng nop lopi. Va hawh khian khuan in ah, nuihsuak lo pipi nui phei siaisuai in, a hang pen sum leitawi nuam khawng hi lel dih. Mi mai i zon zawh sang Pasian mai zong leng met zaw hi hang. Amen. Hi mawk mah ei lawm cin na kiho dih ve uh a guai. Pa nei hi ve hang en. Ei pen ta maimai hi lo a, ama inn luah gam luah za nangawn hong pia pa hi ve. Halleluiah. Tua i pa mai zong ta peuh leng khial lo ding hi hang. Pawlpi antan ni khawng pan an na tang liliai lel un. An tangin thu ngenngen lecin na tu na tate an nek kisam ngei lo ding hi. Tua pen Pasian mainuai-ah eite a ding a manpha mahmah a kikoih thu ahi hi. Tua hi ciangin kha zatui pen limtakah i nek det kul le tuhun tak cianga mi tampi takte i et takte zatui nek pen citak mahmah uh, zingsang tho. Bangmah nek mah zatang nek ding pawlkhat om. An nek khit ciang nek ding pawlkhat om. Sun ciang nek ding pawlkhat om. Nitaka nek ding pongman taka ne ngiat ngiat. Hih i nusiat ziau le ning pumpi a ding citak mahmah napi hangin i kha ding zatui ne ngei khol lo hi a. Kilehbulh hi ve i nuntakna pen. Tua i kha zatui i nek ngiat ngiat kei leh, dawimangpa nisimin hong pang gige hi mawk ahih manin ah, nang a ding na theih loh kal na kha pen na thanem thei, na zawngkhal thei, na keugaw thei. Tua pen kha zatui pen ne ngiat ngiat ding hi a ngei guai. Amen. Ka inn nuaite khat bang uh dam thei mahmah lo ahih cianga, zatui khawng kisunsun sam napi in ah, gawng semsem mawk khawng khuh thulhthulh in ah, tua leh, siamah khat ka veng om ahih cianga zato pia kisitsak pongpong sin aw cin a va kisutsuk le siamahte in TB nei ci ai ci. Zatang pongman na nek kul, zatang na nek kei le zong lauhuai pian ta, nang a pen, kha thum nek nam pawl hi nawn lo, kha kua ne ding ci. Pongman a na nek kei leh a pat pan pan kik ding ci hi au ahih cianga, nu ei pa ei peuhmah tua pan kik kik leng bangci mawng ci, lunghimawh taka zatang kha kua ne, khatvei beek pelh lo. Tun cidam sinsen mawk ahi ve. Siavuan siamahte kiasak le TB peuhmah om nawn lo. Thau milmel zawzen cidam lua. Bang hiam cih man pongman taka siamahte gen banga zatang ne hi. I kha a ding siate in pongman a zatang nek ding hong piapia ahih leh i ne maw guai. Thupi mahmah hi. Khagawng tampi hong pai khawng hi kha hiam? Kha lungvaipi khawng pai hi kha hiam? No pen hong maitei phei siausuau zen in, a sunglam kha ve dawl khat en lai leng, na khate uh maw, ciang khutkhun hong pai lo maw? A tha bei lua. Ciang khutkhun hong kingam phei kei hon khat om ahi ve. Ei bel i cidam mah, i kha pen tha bei lua ahi ve. Kha a ding nek ding om hi ei guai. Amen. Ei cih leh sa ding bekbek i cih leh i kha na zawng, na zawm mahmah thei mawk ahih manin ah tua pen limtakin i kha mit i vaksak theih ding kisam hi. Tua hi takteh nek theih loh khawng na hauh nak leh pen a lauhuai luai ta. Zunkhum sikhum sikhang vei ta. Tuni guai bulletin a suakta na, mai nipi a ding hun zang ding kua ia. Kikhawm dah mai ning. Tua siapa thugen bel vitamin tam lua. Ihmut suak pahpah. Tua sianu thugen bel a, ka bil tawh kituak bel na nek theih loh a tam leh cidam lo hi ta hi teh. Zunkhum sikhum sikhang vei hi ta. Mun khat khawng an ne pai leng, ken voksa ne thei lo, ken bawngsa ne thei lo, ken al ne lo, ken a tua bang. Bang hang, zunkhum sikhum sikhang ne cia nek theih loh hau lo ta. Kha gam sungah zong maw guai. Nang na pumpi na awlmawh zah na kha awlmawh kha lo na hih manin ah na kha pen na cina lo ta. Zunkhum sikhum sikhang tuitu khawng na vei kei ta ahih ciangin nek theih loh hau lua. La khawng kisan worship kinei le sai sai ni lo lel ta khit bang hi den kei. Val zo lo pah lian. Tua khut bet ding cih den kei zong bang ana hi lopi. Hehna hi den kei, nek theih loh hau lua. Tua pen na kiphawk kei leh zunkhum sikhum a na sia lo ta hi. Tua banah bang piang lai, muh theih loh tam lua. Hia nu bel ka mit tawh kituak kei limlim. Hia pa bel a thugen dan limlim. Ka mit tawh kituak kei ci. I mit tawh kituak lo hong tam nak leh na zunkhumte na sia lo ta ciang i mit tha nem ta. Tua ciang zatang na nek kei lailai leh nang a ding lauhuai mahmah ta hi. Kha zatui pen limtakin na nek kul ta hi. Thangahna cihte hong om zawh nawn kei leh tavuan beka biakinn pai kikhawm tu ngeingai kei sam. Hun man lo a la ciah nuam lo, tha mahmah ngah thei lo. Kuakuan bangbang kei teh thangah cih om thei nawn kei leh TV vei hi ta hi teh. Thau thei lo hi ngiat hi. Bangbang ne teh leh gawng hi den kei game gam. TV vei hi ta. Tua leh tha na ngah zawh nawn mahmah ken nang kiphawk pah ding, thugente siam kei cici lo ding, nang limtak zatang ne ding. Mantaka ne ding. Nek khat bek tawh dam zo nawn lo ding hi teh tua bang mawk bang. Kha kua bang na nek kul hi ve. TV vei hon khat i om le maw guai, zatang nek khat tawh kidam ziau lo, TTC a kipuak vo. Kha kua bang na nek kei le dam zo kei ni teh. Tua manin ah TV veite peuhmah bang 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 ne ta leh a lim penpen pia ta leng tha nei zo nawn lo, gawng tektek, pan dikdek, khuh thelthel. Lauhuai lo ta. Amah bek hi lo, a kianga om teng lauhuai ta. A kianga om teng lauhuai ta. Pasian thu kigen sermon teng tha na ngah zawh nawn mahmah kei, nang zong hi lai, na kianga tute lauhuai lai. Lawh kha ding hi teh. I bang thugen khang, luisuk, tha ngah huai kei, na kianga te lawh thei ding na hi. Tua bang mite lauhuai hi, zatang manman a nek kul hi. A thupi a pen limtakin zatang nek na kipat khit lian nak leh zatang na nek khit ciang mi kilawh nawn lo hi. Amen. TV zatang a nek zawh ciang amau limtaka man a nek nak leh amah a dam nai lo hang mi lawh nawn lo ahi ve. A hute, a khuhna, a tuamtuam teng a mi lawh nawn lo hi. Mantaka zatang i nek kei le pen lauhuai mahmah ta hi. Nek khat bek tawh i dam zawh lai-in ah thupi a, nek khat bek tawh i dam zawh nak mantakin ah nek tohtoh kul ahi ve. Tua ahih manin ah i zatang nek dan nangawn zong pen en a leh a makpi a ne kha zel. I thahat i cidam ciang zatang ne lualua in ah i ngap loh ciang ne lo hi ve. Tua ding hi lo. Zatang pen bang hun ciang kine, i dam loh ciang. Bang hun ciang siavuante kiang kipai, i dam loh ciang kipai. Ei Zomite pen kilehtat lua mahmah in ah, i thalawp ciang, i thangah khawng ciang a Lai Siangtho sim daidai in ah, thu khawng ngen saisai in ah, tha i ngah nawn loh ciang ngen nawn lo mawk hi ve. Tua ding hi lo. I cidam loh ciang a zatang a kine hi zaw. I cidam loh ciang siavuante kiang a kipai hi zaw. I tha om nawn loh ciang, thangahna lawpna om nawn loh ciang, i tha dah mahmah ciang thu nak ngen mahmah ding. Kikhop khawng na tha dah leh inn a lum lo ding, biakinn nawh pai mahmah ding. Tua pen zatang ne hi pai. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I lung khong dam cia Lai Siangtho lem saisai in ah, ni khat ah khan thum khan li bang sim in ah, thadah cia sim lo ek. Cinat cia zatang ne lo, cidam cia zatang tampipi ne tawh kibang ei tua pen. I cinat ciang zatang tampi a hoih pen ne zaw ding. Siavuante kiang pai zaw ding. Amen. Halleluiah. Siate khawng na muh theih phat nawn kei leh pet lo ding, manlang taka sam ding, an vak ding, lapgip tampi pia ding. Tua pen zatang nek dan ahi ve guai. Amen. Nupa kal khawng, nupa kal hong nop phat kei leh kinuak in kinungngat thei lo ding. Zatang ne ding. Tutphah mai tukhawm ding, limtak kian in kinuihsan ngiat ding. A tua hi ve zatang nek kici, zatang nek kici pen a lim cia kine hi lopi. I nat mana kine hi ve. Ko kiang bangah galkap siavuan khat om in ah, tua tengah a pai peuhmah pen bel guak ciah ci om lo, zatang nek loh phamawh. Aman zatang pia pan a nek ding tawh pia hiah nek khat ne pah ding ci, tui tawh koih pai cianga. Inn ah na ne ning ci kingal tun ne pah. Naupang pawlkhat bang pen zatang ta cia kita kipei kei kap kei. Kap lo, ne. Si nuam maw. Na gawl hong mek ding kai. Ci maw kai cianga. Naupangte bel ling kelkel bek in ah. Aw. A nute ni ci a ngah vet lo pen a mah vet lo. Kam tam lo. Si nuam maw. Na gawl mek ding kai. Kam ka. Ci mawk in ne suk pah ziau hi. Zatang nek ci a nuam zong hi lo, a lim ahih mana kine zong hi lo. Khamah ta le a kine tantan. Tua manin ah teek le mota kikal khawng hong nop phat kei leh khat a sungtum le khat pusuak a pusuak khat sungtum ti bang om lo ding. Sabuai mai tukhawm pan kian gige din minute 5 kinuihsan ding. Hong veng dih le lai. Zatang nek i cih pen a khat hang kidam hi. Tua ahih manin ah Pasian thu sungah limtaka kha zatui i nek theih ding kisam mahmah hi. Tuni-in ah Pasian eite a ding limtaka hong koihsak thute lenkip in ah i nuntak ngam ding kisam hi. Biakna ah kiptakin i om ding kisam hi. Tun tak ciangin ah a tuamtuam thu le la tampi hong piang in ah lunglut huai tampi tak zong a kim le pam ah hong piang toto ning. Ahi zong i biakna limtakin i kip ding thupi hi. Cihtakna le thumaanna thupi lua hi i kha gam sungah. Halleluiah. Paunak 28:20 in ah a citak mipa thupha tampi kilensak ding hi. Ci ahih manin tuni-in i cihtakna i thumaanna pen i biakna sungah hisak ding hang a, i khangnote in zong a pualam a a muhnop tampi takte a siangtho gamtatna biakinn sungah muh theih ding kisam hi. Dawimangpa in i ngeinate hong guksakin, i biakpiak dan ngeinate hong guksakin ah, a leitungah tuamtuam, a room tuamtuam hongah va zang mawk a, khangnote in biakinn sungah a muh loh tengah pualamah a muh takteh lunglut zaw in pai kha deuh hi. A pualamah a muh teng uh biakna sungah, Jesu sungah limtak i muhsak theih ding thupi hi. I zat theih ding thupi hi. Paul bangin a siangtho kinapna a cih takteh, leitungah tua banga Korin khua mite khawng zulhtat in ah thangtan omna uh leitunga sakhau i manin ah Pasian ahihna, Pasian thu sungah, kha sungah siangtho takin i muh theih ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian kiang i naih tak ciang Pasian in i pianzia hong kikhelsak den ahih manin ah siangthona ah kiptakin i om ding thupi mahmah hi. Eite pen Pasian tate i man Pasian a siangtho dingin hong sap hi. Halleluiah. Halleluiah. I hihna guai kimu kha lo den. I pianzia mantaktak kimu kha lo den. Ei pen Pasian taisuate Pasian ama sun kik ding bawl kik ta hi mawk ahih manin i dinmun taktak tuni thupi hi. Khatvei gen kik nuam lai ing. I kibatpih leh i hihna taktak om ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian thu mi tampi takte in a kimatpih, a kibatpih pen nak dinpih lo kha in ah a hihna taktak pen nusia kha den hi. Tua hangin ah dawimangpa huang sung tung den uh a, siatna tawh kizom kha pahpah hi. I hihna taktak pen i muh theih ding thupi. Amen. Halleluiah. Pasian nang muh bangin kei zong mu ing. Bang na mu hiam? Ngak a kimu, a ngak kici sing hi khat mu ing ei Topa aw cih leh man ei. Kei zong maw, ka thugente a tangtun ding a ngak ka hi hi. Na muh bangin mu ing, Pasian in ci hi. ei mahmah i dinmun man kimu thei lo in ah, i kisutpih, i kibatpih khawng kimu kha den ahih manin dawimangpa'n tua panin ah hong kaikhia ziauziau hi ve. Tuni-in na dinmun ah limtak kip inla, kho lecin dawimangpa'n bangbang cih thei lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hoisuk hoito kei unla, kiptakin Pasian tapa na hihna uh, Pasian tanu na hihna uh dinpih suak ding hi uh teh. Paul in ah Korin laikhak nihna 6:10na ah bang ci hiam cih leh, dahna ka thuak uh hangin ka lung uh dam a, kote a zawng tawh kibang napi-in mi tampi ka hausak uh a, bangmah a nei het lo tawh kibang napi-in a taktakin ka neih loh uh bangmah om lo hi ci. Bangmah a nei lo tawh kibang ung ci. A zawng tawh kibang ung. A hiang a taktak ciang ka neih loh om lo hi ci. Amen. Halleluiah. A kibatpih leh a hihna taktak hi tengah aman limtaka na na gen ahi ve. Tua ahih manin ah ei zong khat veivei i kibatpih pen nuntakpih khan i hihna i nusiat tak ciang, tua dawimangpa huangsuah i tuah loh dingpi kituak, i thuak loh dingpi kithuak. Ko pen a zawng tawh kibang bek hi ung ci ve Paul in ah, a zawng hi lo. Amen. Halleluiah. Guai aw, ciamteh un, ei pen a zawng tawh kibang hi bek hi hang, a zawng hi lo hi hang. I pa hauhpi a hau hi. Pasian ta i hih takte Pasian bangzah takin hau. Aksite, nite, khate, leitung khempeuh ama ai ven. Tua i pa hi mawk leh ei a zawng hi ding maw? Zawng dek lo hi hang, a zawng tawh kibang bek hi hang. Kote pen a dam lo tawh kibang, vakvai tawh kibang hi ung. A kibang ci bek ahi ve. Tua kammal tuni-in ah ngaihsut huai mahmah hi. Tua i kibatpih pen i nak nuntakpih luat manin ei pen a dam lo takpi kisa kha, a zawng takpi kisa kha, a guallel takpi kisa kha hi hang. Ei pen a kibang bek hi hang ei guai. Lawm a kibang bek hi teh ci khat le khat na kiosin uh a guai. Na hihna taktak a kiptakin om in na kici lai vo. Khat vei kizui lai pen mah ding ning ci dih, kei pen ci dih vo. A zawng tawh kibang ka hi bek a, a zawng ka hi kei hi. A dam lo tawh kibang ka hi bek a, a dam lo ka hi kei hi. A hat lo tawh kibang ka hi bek a, a hat lo ka hi kei hi. Amen. Khat vei khut betna tawh kipsak dih ni guai. Amen. Halleluiah. A dam lo hi kei teh, a kibang bek hi teh. A zawng hi kei teh, a kibang bek hi teh. A kibang lel khong pen thuak hak lopi. Aina. Khua sungah pai, van va zong phei inah, bangzah man, bangzah man, en phei, en phei, hoih ei, hih teng hoih ei. A lai teng lei leng tuni hoih khop lian in ci ei cin, sawn phei, kawngta sawn phei. Sumbawm om lo lian. Guang mangngilh hi lian ahi ve. Inn ah bel a dimpi a om. Hiang sumbawm pua kha lo hi mawk ahih cianga kawngta sian thei lo lian. Tua late amah a zawng tawh kibang hi. Ang inn ah a dimpi a om ahih cianga amah a zawng hi dek lo. Tua a zawng tawh kibang lel pen thuak hak lo hi. Oh, sorry, ka sum mangngilh kha. Hong pai kik, nitak lam ciang pai kik, sum sian deihzah sawn khia phei. Man ta. Hiang van i deih bekbek tampi om. Ip sung sawk, sum la om lo, inn ah la om lo. Tua pen a ve thuak hak. A zawng taktak a ve thuak hak. Pua kha lo a zawng tawh kibang lel pen thuak hak lo. Amen. Tulaitak dawimangpa in nang tungah vai tuamtuam hong guan a, a gik tuamtuam suan a, natna tuamtuam hong guat takteh a taktak sak hak in. Nang pen a cina hi kei teh. A cina tawh kibang bek hi teh. Amen. Na lutang hong nat pian belbel, ei, ka lutang a na tawh kibang ahi ve maw ci ding nei ve. A na hi lo, a na tawh kibang. Nang hihna taktak pen a na thei nawn lo ding pa na hi ve. A na thei nawn lo ding nu a tawntunga natna satna gilkial dangtak ciamna a nungta tawntung suak kei ding. Hi mawk ahih man tua pen leitungah vangam mah le Pasian nang hong ciamsak nuam ahi ve. Amen. Leitung bel natna mun hi mawk mah ven, nat mah kul ve. Zawnna mun hi ven, i zawn phot tei lo a. Tua bangah dawimangpa hong piakte pen mawk sansan lo ding hi teh. Dawimangpa nial ding. Amen. Pasian um ding dawimangpa nial. Sim a lian 4 neu 8na tua ahih manin Pasian thu mang un, dawimangpa nial un ci mawk ahi ve guai. Dawimangpa pen i nial kul hi. Aman nisima deihsakna tak tawh hong pia den. No innkuan pen aw vo tuni guah hong zing zuk mawk in ah, na thagui na lua in teh, aw, thagui na nam hi uh teh. Innkuan in ah, haw sang uh cin. En pen lungdam taka sa nui tuni guah zu niai nuai ka thagui na lua in teh. A na nai lopi la khol. Tuni bel ka lai ni suah limlim a hangsa nong suak to zen vo ni tuni sat tuak lua tuni bel ka lutang na lua in teh ci mawk in ah. A na nai lopi la khol kei ve. Tua lakkholh thei veve a dam la khol in ah. Amen. A hoih la khol leng kingah hi lo hiam? Na nai lopi na lakkholh veve sang na natna thuak lah mahmah laitak zong damna la khol lecin kingah hi. Amen. Halleluiah. Tua le guai nute pate tuni na ciapteh ding uh khat hong gen nuam ka hi ve. Bang gen nuam ka hiam cih leh dawimangpa natna sungah hong koih thei lo hi. Halleluiah. Dawimangpa in zawnna sungah nang tengsak thei lo hi. Dawimangpa in a cihmawhna sungah nang koih thei dek suai lo hi. Dawimangpa in nang mahmah hong sawl zaw hi. Lai Siangtho mun khat sim dih ni. Matthai lian 4 a neu 6na. Pasian tapa taktak na hih leh Lai Siangtho sungah Pasian in nang a hong kem dingin vantung mite hong sawl ding hi. Na khete le suang a kitahkhak loh nadingin vantung mite in a khut uh tawh nang hong dom ding uh hi, ci-in kigelh ahih manin hih lai panin tuaksuk in, a ci hi. Pasian tapa taktak na hih leh hih lai pan tuaksuk in. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in gen zo. Na kheng dom ding vantung mite Pasian koih zo. Na khe le suang kitat kha lo ding. Tuaksuk uh, lengsuk lel ve. Dawimangpa in sawl hi. Ahi hang ciapteh ding pen bang, sawnkhia thei lo hi. Amen. Amen. Dawimangpa natna sungah tuak dingin hong sawl thei bek a, natna sungah hong sawnkhia thei lo hi. Dawimangpa in zawnna sungah lut dingin hong sawl thei bek a, zawnna sung hong khum thei lo hi. Dawimangpa in cihmawhna sungah tualbual dingin hong sawl thei bek a, cihmawhna sungah hong tengcipsak thei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man ciamteh gige in, na tuah masiah zawnna sung tung kei ni teh. Na tuah suk masiah natna sung tung kei ni teh. Na tuah suk masiah cihmawhna sungah kia thei ngeingei kei ni teh. Satan in Jesu pen tuaksuk in ci bek a sawnkhia thei lopi. Halleluiah. Ei Zomite pen hai thuman in ah, na pu na pa khang pan no mihau na om lopi uh. A zawng ding na tuaksuk ci lengsuk ai ai ni lo. Nang na pa zunkhum sikhum a si lo ma nang zunkhum sikhum na neih a kul ahi ve ci. Hi mah ei ci natna sung tuaksuk ai ai ni lo. Aman hong sawnkhia thei kei. Amen. Pasian thu mangin dawimangpa nial ding. Aman tuaksuk ding hong sawl den ding hi. Nang pen mah sipuai na sep zang khangto mahmah kei ni teh. Aw hi maw ci ei pen lungneu tak a lut phei khuankhuan ni lo. Deksuai, deksuai. Nang le nang na tuah masiah tung lo ding nai. Halleluiah. Tamveipi hong sawl ding hi. Sun tawh, zan tawh, zing tawh hong sawl ding hi. Nang pen na cimawh ding hi teh, gualzo ngei kei ni teh, daupai ngei kei ni teh, nang pen nuamsa ngei kei ni teh, na khangtawna nuntak tawntung zatang na ding hi teh. Tuate pen sawlna, amen na piak masiah kip lo ding hi. Pasian in bang gen, Jesu in ama nuntakna hong piakna, a liam ma note dam ding ci lo, dam zo ci. Peter masa 2:24na, a dam ding hi lo hi hang eite, a dam zo hi hang. Tua ahih manin nang pen a cina hi kei teh, a cina tawh kibang bek hi teh. Halleluiah. A zawng hi deksuai lo na hi. Tua zawnna kici lim hi bek hi. Na pa hau mahmah ahih manin ah Satan in tua lim tawh hong tuam a nang zawnna sung tuaksak nuam hi bek hi. Tuak kei un. Bangzah tan hong sawl hang tuak kei un. Amen. Natna sung sawl ding hi, tuak kei un. Lungkham buaina sung sawl den ding hi, tuaksuk lel in. Pasian tapa hi lo na hiam? Jesu sang khin lo na hiam? Gupna kitel khinsa lo na hiam? Tuaksuk lel in hong sawl ding a, a khut tawh hong sawnkhia thei lo ahi. Amen. Tua ahih manin kihta kei unla, tua na omna pan kiptakin dingsuak lel un. Bangzahta nong sawl hang tuak kei peuh lecin nang hell ah zong sawnkhia thei kei. Leitung buaina zong sawnkhia thei kei. Cihmawh gentheihna natna sung sawnkhia thei kei. Tua piangte a lim hong guat ahih manin ah Jesu damna sungah khatvei tuisuak kik ding a, ama liamna damna na ngah ding hi. Halleluiah. Tua pen Pasian hong piaksa hi mawk ahih manin ah i kibatpih nak nuntakpih lua kha ahih manin khatvei hong gen kik ning. David kumpipa zong Goliath a thah tak cianga Saul na lungdam lo mawk in ah thah dinga delh ahi ve. Aman tua laiten do kik hileh zo mahmah lel ding hi, sathau nilhna ama tung tung ta hi. A zong do kik se lo, nawhsa takin tai lel hi. Tua le Akhis kumpipa gamah va tai tak cianga mite nan muh takteh David pen mi na nak tel lua mahmah ta, Goliath thatpa hi mawk ahih cianga Saul in na tultul, David in na tul sawmsawm a kicipa, hih ang tung hi kumpipa aw, that ding ka uh hiam, Pasian i khut sung pia ta hi a cih takteh kumpipa in, ehei, tua banga Pasian in eite khut sung pia hi mawk leh that kei vo, kei mahmah in that nuam ing, hong hing mat dih vo guai, ci-in ah galkapte thu pia, galkapte in va delh in ah um pai in ah a kimah sakol galkapte in hong um ziahziah. David in a muh tak ciang, ehei, kei hong kithei ahi mawk ve maw, ci-in ah patau mahmah hi. Dipkua hi. Ahi zongin ah aman om ziang khel ziau in ah mihai kineih hi ci. A cilpuan khawng kaisakin a nap khawng tolhsak in ah hih lam bang sausak, hih lam tomsak zaw in ah a mit khawng kaisak heihai in a sam khawng a pia in ah kulhtung khawng gitgawp hi ci. Ahi pa David maw hi? Galkap mangpa, hih pa mah hi ve, den hi ci kei vong bang ci va ta le. Hih pa mah hi, ka tel hi, man lel un. Ci tua le kiman kipaipih, kumpi inn sunga kipaipih, kumpipa lungdam lua tokhom tung pan na ngak. Koi hia, na David ci ci koi hia, hih zahta minthangpa, Goliath that zopa koi ci na hia, hong lutpih mengmeng vo. Ciang lutpih pheuh le lawmpa pen a nih tawh, a bang tawh, khuadak tawh, nunglam et kawm tong pai phei kei. Kumpipa mai-ah pai, kumpipa dang, na damdam hiam uh, bang vai om hia, kong uh theih ding khong ci phei mang gawp. A nap khong la kai helhal kei. Kumpipa na kheh lua, galkap mangpa sam. Bang hangin hih mihaipa ka mai-ah paipih zenzen na hi hiam? Ka tokhom kimah mihai kisap beh ka hi hiam? Manlangtak paikhiatpih in hih mihaipa ci ziau hi. Ka tokhom kimah mihai kisap beh nawn keng ci. Tua le galkap pia ding a nuam het lopi khat hong suak hiau. Paikhiatpih pai uh, nemnam ce nang ha ko teng mihai suak khin ung. Dei zong kulh puak kikhahkhia ziau. Pai phei nengneng, tata, bye bye, pai mangpa maw, pai ziau. Tua laitak man bang kizaih lian leh mihai kidemna bang om leh a khatna ngah dih la. Mihai tawh kibang hi, David pen hai dek lo hi. A kibang hi bek hi. Amen. Tua mah bangin ei zong khat veivei i pianzia hih tungtham en lehang a cimawh a genthei mahmah tawh kibang, bakvat a vakvai tawh kibang. Ei i sunglam hihna taktak en lehang ei pen Pasian tapa, Pasian tanu, na khempeuhte a neipa i pa hi mawk lo hiam? Amen. Tua i dinmun i tel naknak le i pa sungah kiptakin om leng tuate i tungah sawtpi belh zo het lo ding hi. Zawnna sawtpi hong lengla zo lo ding hi. Natna sawtpi hong lengla zo lo ding hi. Lungkhamnate sawt hong tualbual zo lo ding hi. I pa tawh i om nak leh na khempeuh ei kiang paninah a kicingin Pasian a koihsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin guai aw, Pasian in eite adinga hong koihsak khempeuh dawimangpa khin hanga, dawimangpa ding khempeuh en pom inah ei adingin lakha ahih maninah sumpha mahmah hi hang. Tuni i pianzia man zuan ding hanga, Satan ahih leh a om muan ding, sawlsawl ding, nang pen a cina ding hi teh, nang pen a zawng ding hi teh, nang pen lungkhamna tawh kidim den ding hi teh ci sawlna bek hi ama ah. ku thih le yauh in tuate sung khia thei lo ahih manin lau kei un. I Pa sung mah kiptakin om suak un. Halleluiah. Halleluiah. Tua in i biakpiakna ah zong kiptakin i om ding Topa in hong ngak gige den hi. I Pa pen siangtho, aman a siangtho ding hong sam. Tuiphumpa Johan in Matthai 3 a neu 11na ah, na kisik kik na kilat nadingin ken note tui sungah hong phum ing. Ahi zong kei nungah hong paipa in ah Kha Siangtho le mei sungah hong phum ding hi, ci hi. Tunin Kha Siangtho le mei sungah kiphumna in ah i nuntakna ah i kisap mahmah tuhun a ding ahi hi. Tui sungah phumna, tuiphumna, sihkhopna, sihkhopna ciang bel tung ngeingai sam hi hang. Si depdapte in a pi hangin ah mei tawh kisukkhak kei leh a sawt loin uih ziau ding hi hang. Uih ding hi ve. Tua mei tawh kisukkhak khit ciang, i min khit ciang zong limtak kikep kei leh kining thei lai hi. Kining thei hi. A minsate nangawn ning thei hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah eite ading a siangtho, a namtui, eite nuntakna hong bawlsakna pen Kha Siangtho le mei sungah hong paipa a kici. Tuni in ah Pentecost ni a kipan Kha Siangtho eite ading leitungah hong paisuk khin zo ta a, tuni dong le laktoh ni dongin ah nisim nisim i nuntakna hong thakbawlpa ahi hi. Kolose lian 3 a neu 10na ah Pasian i sut semsem nadin nisimin ah hong thakbawl den hi, ci hi tua Kha Siangtho in. Tua Kha Siangtho thakbawlna i ngah det kei leh guai aw, a minsate nangawn ning ding hi hang. Ning khin leng lim nawn lo hi. A lim lopipi ne teitei leng i nuntakna lauhuai thei hi. Tua ahih manin ah Kha gam sungah tuni in ah ei Jesu Gumpa Topa i san khit tak ciang sihkhopna tui kiphum hoih mahmah. Tua tuiphumna pan a thawhkikna, Jesu tawh thawhkik khopna, kha nuntakna i lut ding kisam mahmah hi. Amen. Halleluiah. Ei a tamzaw pen sihkhopna ciang tawh khawl lel in ah kha nuntakna lutsuak lo mawk i hih manin ah tua tengah mi tampi tak ki-uih thei hi. Tapidaw nuntakna sihkhopna pen thupi mahmah hi ci-in ah nungin zong hong gen zo ta ing. Sihkhopna, a site pen heh thei nawn lo, a site hanghang nawn lo, a si uisan zong om nawn lo, hoih mah. Misi gilo zong om nawn lo, hoih mah. Hi napi in kha meihalna ciang i tun kei a hih leh tapidaw midik mahmah tampi tak pen seksol mahmah thei mawk ahi. Nuntak bang siangtho mahmah napi in lungsim khawng kawipi a kawi, cih khawng om. Nan thunget bang hat mahmah napi in Pasian thu mang dek suai lo. Lai Siangtho bang sim tangtang napi in zuau phuak zelzel lel. Khami mahmah napi in mi gensia ni tum. Tua dan tampi om hi ei. Biakna mi mahmah napi Pasian mi vet lo mi tampi om ahi ve. Gamlak Vakna 22na a pupi uh khat om. Kua hiam cih leh tua pen Balaam hi. Balaam in thu ngen tangtang, thu ngen tangtang, Pasian tawh kiho tangtang napi in Pasian thu mang vet lo. Tapidaw tua bang tam lo ta hi ve. Maw? La bang sa den, Lai Siangtho bang sim den, thu bang ngen tangtang napi in ah Pasian thu mang kilkel lo tapidaw. Thupha i cih pen muh theihte hi masa lo ahi. Pasian sunga om i thu a phat ding thupi hi. Amen. Pasian thu i man ding thupi hi. Pasian deih bangah i nuntak ding thupi hi. Tua in ah i suan i palte tungah teci hong gahkhia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh limtakin i kiho mah bang ama thu mang ding, Balaam suan le palte hi lo ding. Amen. Lai Siangtho bang kum khat a nih vei bang lumlet napi in ah gamtatna a zui kilkel lo cih pen Pa kiang pan thupha om tuan lo ding ahi. Tua ahih manin ah i sim banga nuntakpih zui ding, Pasian lungsim i zon ding thupi mahmah hi. Tui tawh i kisukkhak khit tak ciang mei tawh i kisukkhak a kul ahi hi. Zia i lei mehte tui tawh sawp sianga meh, mei tawh i huan tak ciang a gimte hong kilaih in, hong namtui in ah sabuai tungah limtakin kilui thei pan hi. I nuntakna Topa mei tawh limtaka halna i ngah khit ciangin ah Topa in kul a sakna munmun ah hong ehkhan nadingin hong lui kawikawi ding ahi ve. Hiang mei tawh i kisukkhak a sialpi le bel sasial kuamah kilui lo ahi. Ehkhanna zong kinei lo. Zikhette ta sung bekah hong kikoihcip lel ding hi. Na min kei leh sihkhopna bel tungteh hoih hi. Limtang kikem ding hi. Mi lakah Pasian in cikmah hong puaithoh lo ding hi. Mei tawh i kisukkhak ciang. Amen. Halleluiah. Tun i biakpiaknate zong limtakin Topa deihna, Topa lungtang a tuak i hih ding thupi mahmah hi ve. Jesu lungsim i ngah ding thupi mahmah hi ve. Tua ahih manin mi tampi takte in Topa ading nasem, kuan zong kuankhia pengpeng tek mah, Topa na sem hi mawk in, Jesu nasepna a khut ngai, nasep theihna zong ngai in, Topa sawl lungdamna thu hong genin kuankhia takpi in ah, lungdamna thugente in kamciam om hi mawk ahih man, daupai in zong lawhcingin, zong gualzo napi in, Jesu lungtang ngah lo tapidaw tampi om ta hi. Tunin Jesu deihna lungtangah bangbang dinmun i om zongin kiptakin na ding photphot un. Hih leitunga bangmin bangmin ahi Egypt mite pekmah Topa in ah hong musak nawn lo ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. I khantawna, i pu i pa khang pana Zomite hong ne tuma, hong tep tuma, gal le sa bangin ah ngawng hong kitansak a, hong ki-aisak a, a cimang lian dingin ah hong khemcip dawimangpa. Tuni dong mah tua mah kha gam sungah zong hong sawlsawl, hong sawlsawl, hong khemkhempa hi mawkin, tua sungah ei pen um kha in tuak den, tuak den, tuak den i hih manin ah dawimangpa in hong zawngsak hi lo a, zawnna sung nang a tuaksuk hi zaw na hi. Dawimangpa nang cinatna sung hong sawnkhia hi lo, nang mahmah a tuak hi zaw hi teh. Tunin tuak nawn lo ding hi teh. Pasian thu mangin, Pasian kamciam in kiptakin ding zaw ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Cihmawh gentheihna tawh kidim, mi nek mi tak duhgawh, mi silh mite in eng, i pu i pa Zomite khang panin ah tunin Pasian in tua Egypt mite a mu nawn kiuhkeuh lo dingin ei le i tu i tate kam hong ciam zo ta hi. Tua ahih manin hoi kawikawi kei ni. Kiptakin ah dingin kalsuan suak ding hi hang. Egypt zong lunggulh kikkik se lo ding hi hang. Ciah kik sawmsawm se lo ding hi hang. Tua tangmaite, tua dawn pawlte, tua lo i san lo i kangte, tua sate cici nawn lo in ah mailam mah kalsuanin paisuak tiuteu ding hi hang. A sawt loin bawngnawi le khuaizu luanna mun tung takpi ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua kikalah, tua i tun ma kikalah dawimangpa in pawlkhat natna sung tuaksak a, zawnna sung tuaksak a, hamsiatna sung tuaksak hi. Ahi zong tua dawimangpa thu nial a tangtakin kiptakin om a, Topa kamciam a zui tiuteute a sawt lo in ah i teci pannate kiza ding hang a, Kanaan gam tung takpi ding hi hang. Leitung Kanaan gam ah lungdam ko takpi ding hi hang. Khut beng zenzen ni guai khatvei. Halleluiah. Tunin telin nang le natna kisai kilkel nawn lo hi teh. Nang le zawnna kisai kilkel nawn lo hi teh. Tua mun ah va pai ken, tuak se ken, dawimangpa in hong pia mah ding hi. Van khat hong kipiakpiak hangin sang kei peuh leng ei tungtung thei ngei lo hi. Tua ahih manin ah nial ding hi teh. Pasian kiang pan hong pai thu bek limtakin sang zaw ding hi teh. Tua in ah leitung Kanaan hong tunpih zaw ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Leitung lunghimawhna tampi tak tawh hong sawl ding a, lauhuaina tampi tak tawh hong sawl ding a, na pianzia teng zohtih om mahmah tampi tak tawh dawimangpa in hong sawl ding hi. Na mai ensuk in, tuaksuk lel in, tua ci-in tua pai lel in. Tuate nungah Topa aw limtakin ngai in, tuni upna sungah kiptakin om in. Pasian itna kiptakin nungta in. Biakna ah kiptakin kalsuan in. Siangthona kiptakin lenkip in. Tua hi leh na leitung nuntakna mahmah Topa in vangam malep hong hisak ding hi. I tan ciat ding Topa in thupha hong piaksak ta hen.